Ҫула тухсан тем тӗрлӗ пӑтӑрмах та сикме тухма пултарать. Транспорт та ҫӗмӗрӗлет, кӗтмен ҫӗртен ҫул урлӑ каҫакан чупса тухать, светофор ҫӗмӗрӗлет тата ытти те. Ҫуллахи вӑхӑтра уйрӑмах ачасем каникулта пулнӑ май тӑкӑрлӑксем, чукун ҫул урлӑ каҫмалли ҫулсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа правительство шайӗнче ҫак ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Утӑ уйӑхӗнчен руль умне ӳсӗр ларакансен тӗлӗшпе саккун тата ҫивӗчленчӗ. Иккӗмӗш хут йӗрке хуралҫисен аллине лексен уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Икӗ ҫула тӗрмене хупма пултараҫҫӗ, виҫӗ ҫула водитель удостоверенисӗр хӑвараҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи иккӗмӗш хут йӗркене пӑснӑ ӳсӗр водителе тытса чарнӑ ӗнтӗ. Саккун умӗнче пурте пӗр шайра. Никама та хӗрхенсе тӑмаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Хӑйсен ӗҫне пӗлсе, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Малашне те ҫапла пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев. Нумаях пулмасть Комсомольски район администрацийӗн экс-пуҫлӑхне ӳсӗрле тытса илни пирки каланӑ май ертӳҫӗсене пысӑк должноҫ ҫыннисене айӑплӑ пулсан хӗрхенмелле мар, унсӑрӑн йӗрке туса пулмасть, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов республикӑри 12 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче транспортпа ҫыхӑннӑ синкерлӗ тӗслӗхсем сиксе тухни ҫинчен каларӗ. Шупашкарта, Улатӑр хулипе районӗнче, Йӗпреҫ, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ҫынсем аварие лексе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулӑмсем нумайланнӑ. Автан авӑтман яла ӑсаннисен йышӗ кӑҫал 85 ҫын. Ҫул ҫинче ытларах чухне транспорт пӗр-пӗринпе ҫапӑннипе инкек тухать. Анчах та ҫул урлӑ каҫакансем те час-часах хӑрушлӑха лекеҫҫӗ. 30 ҫын ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкеке лекнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ вилнӗ. 13 тӗслӗхри ҫынсем хӑйсем айӑплӑ пулнине те палӑртмалла. Чӑваш Енре кашни ҫиччӗмӗш авари тата кашни пиллӗкмӗш виле ӳсӗр водителе пула сиксе тухать. Республикӑра 107 чукун ҫул каҫмӑшӗ. Вӗсенче пуринчен те шлагбаум, фото тата видеофиксаци хатӗрӗсене хута яман. Ҫавӑнпа инкек сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.